Hello and welcome. Today I'm back in Genshin. Today the stream is working. I set it up properly this time, so next time we will also have a multi-stream setup. So in case you don't know, I've been trying to stream both here and on YouTube. Very likely moving to just YouTube in the future, so just so you know. But for now, we're multi-streaming. I hope you like it. That is why I don't have the chat on screen right now. I'll likely set it up at some point. But if you want to see the chat, be sure to open the chat section of the stream. And now, here we are with the stream that we have today. So with Genshin, this patch has been really nice. I have not streamed it, but I've really liked it. It's very nostalgic. I think this patch, this section in particular of the patch with Mondstadt was absolutely for the people that have played the game the longest or for a long time. The reason for that is because everything from the quests to this event and everything that's, you know, showing up about it, it's just definitely one of those things where you really see that this was not just for new players, right? New players wouldn't get the nostalgic feeling about it. Oops, let me check one sec. On the stream on Twitch is not showing that's updated. I'm sure it is, it's just my app sometimes is a little slower. Let's see. Yep, we're all set. But yeah, this one failed. Just very nostalgic, like everything about it. Going back to old locations, because with Mondstadt, you know, there's just, you know, the usual events, but you don't come back here much after you finish like the main quests here. And we've been going around Notcry for quite some time. I finally caught up on all my quests. So we're finally caught up with the main quest, and I was just, you know, it's nice to come back here. It's one of my favorite regions, as you can see, like I 100% it. The exception of Dragon Spine. One day I'll come back, okay, and do that section. But for now, I'm really enjoying the events. I was actually doing the drinks part, I believe. Let me show you. So this event, which you have only today to finish, not sure if you can. There was like a specific time frame for it, I think. It was like that you had to wait a little bit on the things. But if you could do this and you get a couple primos, and we also have this little thing right here, if I'm not mistaken, this is a weapon. So yeah, that's an special event weapon. Looks pretty funky, I'm not gonna lie. But anyways, this is basically it. As you can see, I have not farmed it fully. I still have plenty to go. I just finished the quest. So this I did yesterday. I will upload that to YouTube because I recorded it, but I did do it off stream. Right now we're gonna go up to the Knights of Favonius quarters, and we're gonna go to the party section. Look at that. I think this is really nice. I don't think we've done many events in this area. I think there's been a couple, not too many. This chick always cracks me up because I see it like whenever I'm doing the drinks or speaking with characters, and it's just super funny. So I was doing this one, I had to interrupt it, but I was doing this one yesterday. And this one's with Eula, so I hope you enjoy. Ah, it saved like a little section of it. Girl was packing, okay? She takes the drink. And look at that. A bit more bite, and apparently this was one of the strongest drinks.
ないわ。 Dang. 私がそんなお酒に弱いように見える？いいわよ。今夜は第一招待から書類仕事も任されていないし、ゆっくり Basically 昔 telling 話 us でも that しなが she's gonna be like ら our 新しいレシピ little を考えてみ experiment ましょ today. う。 So if you haven't done this section of the events, basically what we're doing here is making drinks, which is a Mondstadt traditional thing. We're making drinks. But on this event, you make the drink that you think they're gonna like, and then they tell you, no, I didn't, there was something they didn't like it with multiple characters, and then they make us talk to them. So you will see a little bit of conversation. I'm sorry if that gets a little tedious, but you gain a lot of details from the characters, and I think that that is wholesome if you haven't done a lot of the story quests. Uh-huh. そうね。ちょっと前まで面倒な状況になっていて、エンジニアの盗賊団が機械の制御装置をいじり回して遺跡重機を乗っ取り、キャラバンを襲おうと企んでいたの。その上、ローンマンポートに常駐している老騎士が何人か私の正体に配属されてきて、彼女たちはローレンス家の小娘である私が気に入らなかったみたい。彼女たちと任務に向かうのは大変だったわ。雪原に潜伏していた3週間は火を起こして暖を取ることもできなかった。老騎士たちは寒さで散々苦しみ、盗賊団が密輸した戦闘機械にやられそうになっていたわ。私なら全然平気よ。あの時は確かに心が疲弊したけど、その任務で彼女たちも散々苦労したから、もう私のことを疑うことはないわ。今後また私に文句をつけてくる新人がいたら、あの先輩たちに指導を任せればいいわね。一挙解決ってところかしら。Okay. 最近の食事？それなら後方支援部隊の新しい成果について話さないとね。彼らが騎士の食事改善計画を立ち上げてね。私たち野外作戦部隊向けに専用の缶詰を支給し始めたの。以前は乾物しか手に入らなかったから、食事の時だけ鍋と焚き火を用意してサイコロを振って料理当番を決めていたの。他の騎士たちは交代で見張りに立って、ちょっと面倒だったわ。今は缶詰を5つと紙で包まれた標準センチ配給を9つ持っていくだけ。それを焚き火のそば聞いた感じね。缶詰の問題は、私たちに支給される軍用缶詰が保存基準を満たすためにしょっぱすぎるってことよ。第5小隊のひどい冗談が好きな副隊長は、この缶詰を開けたらリーユへのかまど神様が攻めてくるって評価していたわ。とにかく1週間その新しい缶詰を食べ続けて、後方支援部隊のせいじゃないわ。全員の好みに合わせるのは難しいもの。フィードバックはすでに提出したから、缶詰の問題点はもちろん拠点で招待専属の料理人が作る出来たての料理を食べるのが一番だけど。Yes. おお、忘れていたわ。商人はロマリタイムフラワーの濃縮果汁って言ってた。おお、これは必要な礼儀作法なの。メギストスさんが貸してくれた本。ブレードダンサーの20年後にはこう書いてある。フォンテーヌの剣士たちは
剣術の腕を競い合った後、勝者が敗者にご馳走をする。クロリンデを丁重にもてなすために、ずいぶん探し回ってやっとドーンマンポートで珍しい品を扱う商人からこの貴重 Damn, な she 品 was を手 so に入れ ready たの。 to tell her like, you fucking lost. So we're gonna drink. そうね。私も最初はそう思った。でもアンバーが言っていたの。現実のフォンテーヌにそういう習慣があるかは別として、 True. フォンテーヌの文化作品を Making the effort ちゃ is んと always 理 good, 解 by the しよ way. うと That's し a た tip 証 from にはなる traveling って。 too. そ If れ you're に traveling 新 somewhere, しい美食 try to が make the 嫌いな effort. 人はいないで At しょ。 least to know a couple, 剣術交流会の basic 後、 phrases 食事 and 会で a ク little ロ bit リ of ン the デにこ traditions の果 there. 汁ジ It ュー will スを go 出 a したん long だけ way. ど、気に入ってくれたわ。 Even if you don't quite get it or you don't pronounce the things completely okay, it still will like. Mm, okay. ああ、 This one's a little bit more difficult. I like it because the other ones were, you know, just triggering the ワクワクしてい conversation. て This one has a 少 little し bit more 緊張もしていた。 interpretation. クロリンデの戦闘スタイルは謎に満ちたファントムハンターのもの。図書館にある100年以上前のフォンテーヌの新聞にもその組織の強さについて書かれていたわ。 Fun 数 fact, 年前 did の you 新聞には know クロ that リンデが the 海底 Japanese 王国の意志で PA 戦闘の前に儀 for 式を行 Chlorine い is the 剣 one に that does 魂を宿らせるとまで書 Mikasa かれていた。 in 報道の続き Attack は on わ Titan. からないけど、私個人の感覚で言うとクロリンデの実力は I really まさ wanted に to get そ that ういった girly. 描 I 写通りだと didn't. 思う I わ。 don't recall what happened, but I do recall I did not get her. ドリンクに剣術の要素を取り入れるの？でもそういう記念の特製ドリンクを一杯もらうのも悪くない。うん、本に書いてある通りね。 確かにそうね。さすがクロート。テイバットでこんな比喩を思いつく人他にいないわ。 We're pros. I mean, that's the whole point. いえ、そんな芸術的な言い方はしなくていい Girly, わ。 it's a fancy 旧 thing, 貴族 okay? 流のセピロス剣術のバリエーションに私なりのアレンジを加えただけよ。プラーミアバダーね。ここ数年スネージナヤの商人たちが繁栄するにつれて、 プラーミアバダーは各地で人気を集め始めた。さすが君ね。じゃあ試してみましょう。度数は問題ないわ。遠征隊の仲間たちはプラーミアバダーでだ。 Okay. Girly wants to get drunk. There we go, and this is it. This is what you do. So it's a little bit tedious with the how long the conversations can take, but it is interesting. You do gain a lot of like, let's say, lore about characters.
Shake, shake. Oh yeah, we're proper entertainers, okay? And decoration next. Seafoam sword song.好みに合わせた新しいドリンク、波花の剣舞曲、完成。あら、とても綺麗な色合いね。さっき話題に出たロマリタイムフラワーの果汁ジュースも入れたの？ Let's see. 香りもすごくいいわ。お酒の刺激と果実の香りが絶妙なバランスで、ちょっと待って、褒め言葉を考えさせて。ちゃんと考えないとね。淑女らしくないし、ワインの味わい方としてもゆっくり飲むべきなんだけど、でも口当たりがあまりにも良すぎる。失礼。Damn. Girly was もう like, 一杯いただけるかしら。Damn. Girly wants it packing, okay? しまった。さっきどう褒めようか考え Dang, ていたのに girly. 言葉を忘れちゃった。とにかく今の私は絶好調よ。君の特製ドリンク最高ね。さて家に帰ってぐっすり眠ることにするわ。私のことは心配しないで。今回は何年ぶりかの最高にクロリンデとの手合わせの細部を思い出して報告書を書き上げたら3ヶ月連続で勤務したことになる。ジーン、代理団長のやつ、そろそろ私の休暇の埋め合わせをするべきじゃない？この恨み、時間を見つけてしっかり晴 Yeah, らさないと girly's ね。 getting pissed. Yeah, we may have overdone it with the drinks. But that's it, that's one of them. And I'm gonna continue doing those. So I hope you enjoy that. I think it's really funny, to be honest. Look at that, we got the drink. And now we go here. Let's see, who are we gonna meet next? Glorine is gonna be next, okay. やはりそうか。 Well, there you go, that's Mikasa right there. 近くを歩いていたら Look at the 馴染み chick のあ on る the 気配が back. したので寄ってみたのだが、やはりあなただったか。シャルロットさんがこの光景を見たら、きっと何百枚も写真を連写してこんな記事を書くだろうな。輝かしき剣士、旅人のアルバイト生活、千金に値する一杯。翌日には新聞各紙のトップを飾ることになるはずだ。そして噂を聞きつけた観光客が大勢フォンテーヌからやってきて、ここは身動きが取れないほど一つ幸いなことに、今回はシャルロットさんの同行の申し出を断ったから、そんな事態にはならないはずだ。この静かなひとときを密かに祝おうじゃないか。話を戻そう。
フレームキャラメルポエムを一杯もらおうか。表情を見るにまだ私に聞きたいことがありそうだな。落ち着いていて余裕が感じられる。この仕事に慣れているようだな。 Of course, we're pro. We're freaking pros. What are we gonna make? Caramel blaze. I find it funny, like the expression that she gets when she does the cutting. That looks like a way too sweet drink. Hmm. Go注文のフレームキャラメルポエムです。どうぞごゆっくり。なるほど。名前通りの酒だな。色は炎のようで攻撃的な香りを放っている。Dang, 少し girly. 強すぎたようだ。問題ない。じきになれる。記憶によれば最後に酒を飲んだのは去年ナビアに誘われてワインの試飲会に行った時だったか。サシカワインを一口だけ飲んだが今回ほどの強さではなかったな。酒は人を酔わせ仕事の妨げになる。理性的に考えれば口にしない方が賢明だろう。だが港まで見送りに来ていたフリーナ様がモンドは美酒と詩の国だと言っていた。ここまで来たのだからこの土地の特色を味わってみるのも悪くないはずだ。それに以前私と剣を交えたエウルアはかなりの酒通でな。フォンテーヌ本土では生産が終了し海外にしか残っていない Oh, wow. ロマリタイムフラワーの果汁ジュースを So 私 it に送 was ってく indeed れ a たんだ。 very fine thing. 彼女のような実力者に最大限の敬意を示すためにも Nice. モンドの酒についてもっと理解を深めたい。心遣い感謝する。Even the expression looks a little bit like Mikasa's. That's fucking crazy. ああ、このメダルはコードネームヘーゼル03とヘーゼル05という騎士からもらったんだ。かなり精巧な作りだと思う。彼らが言うにはこの記念メダルはつい最近完成したばかりで大切な来客に贈るために作られたものだそうだ。あなた専用のメダルも今デザインの最中だとか。そうだな。私もパレメルモニアの事務官全員の名前なんてとても覚えられない。だがいずれあなたも彼らと知り合うことになるだろう。歴戦の戦士たちだ。一目見ればわかる。それに二人は事務職でありながら鎧をすべてまとって仕事をしているからな。私の用事を片付けた後彼らは酒場に集まって昨夜の狩猟対決の続きをすると言っていた。前日にビールを一 Mondstadt 樽 living 開 up けて to い the たというのに reputation is like, yeah, 翌 we're 日 all には just a 平然と bunch 仕 of 事をして drunks. しかも隙を見せ As ないと their は。 patron. Let's go. つまりモンドの人々は一見自由奔放に見えて実は酒の加減を的確に Well, 心 that's 得ているとい because う they ことか。 tested around a lot. 感心させられるな。
Okay. ああ、モンドに着いた日の午前中にあちこち見て回った。ナビアの調べでは、テーブルトークシアターの背景やイラストの多くはモンド城の景観を参考にしているそうだ。だが台本に書かれた街とモンドの全体的な雰囲気はやはり大きく異なる。モンド城で私が最も印象に残っているのは剣と盾の匂いだ。そうだな、私が主に鍛冶屋と訓練場を見て回ったからかもしれない。最近モンドで製造されている武器と鎧にはフォンテーヌのものと全く異なる熱処理が施されていて、人生はやや落ちるが衝撃への耐性は大幅に上がっている。例えるなら煮詰まったコーヒーのような、それに塩を山盛り3杯加えたような匂いだ。この香りに私はいい第一印象を受けた。フォンテーヌ特有の技法で作られる合金にはマルコット層を含んだ保護剤でメンテナンスを施すことが多い。 See what I mean? But they're 初め giving は a ほ lot の of かな香 lore. りだ That's が not something that 時 you が経つに wouldn't つれ get て甘い anywhere 匂いが else. 強くなっていくんだ。歯がうずくほどにな。しかしモンドの剣と盾から漂う匂いにはそういったもちろんそういった問題にも解決法はある。今度フォンテーヌであったら別の保護剤を紹介してあげよう。いつまでも続く甘い香りが苦手ならあなたもこの保護剤が気に入るはずだ。 Nice. Yeah, not caramel, for example. ほう、もう依頼を終わらせたのか。効率がいいな。フォンテーヌに戻ったらシグウィンさんにもうすぐ新作の香水が出るはずと伝えられそうだ。そこまで親しいわけではない。モンドに来る途中エミリエさんと偶然同じ船に乗り合わせたから。以前からシグウィンさんが彼女の傑作を褒めているのは知っていたが今回は優しくて落ち着いているけどあまり人と親しくなりすぎない。おそらく職業柄だろう。そういうあり方は理想的だと思う。心の平静を長く保っていられるからありがとう。でも私たちが親睦を深める機会を無理に作る必要はない。仕事上の接点も人付き合いの範囲もほとんど重なっていないからな。成り行きに任せておけばいいだろう。普段か？仕事中ならコーヒーをよく飲むな。よく肉料理を食べるので酸味のあるジュースで油っぽさを和らげるんだ。これを続けているうちに酸っぱいジュースに慣れてしまった。今日は剣術交流会の後、親切な騎士たちがモンドの名物料理を振る舞ってくれたんだ。8品の肉料理を食べたが、どれもかなりうまかった。驚くほど量が多いだけでなく確かな品質の肉が使われていて火加減も絶妙だった。もちろん改善の余地はあったがな。人参とお肉のハニーソテーやお肉つみつみは観光客に向けて出す場合、肉料理に関してはその通りだ。あの食事だけで3日分の仕事をこなせるカロリーだったのでその後の食事の誘いは全部断った。とりあえず油っぽさを消さないと。もしかして私たちをもてなす時のことを
もう細かく考え始めて前に試した感じだと、私が飲める酒はエミリエさんと同じくらいだろう。せいぜいフルーツリキュールまでだ。その時は私たちに似たような飲み物を用意してくれれば間違いない。Yeah. Yep. Let's go. We're done. ああ、私も心の準備はできている。もしその一杯が少し強すぎたと。Girlie, it's okay. You don't have to drink that much, okay? Really like the ASMR of it. It's really nice. The surprise ties are just really funny. And we're making it smaller. Yep. Funky. In the other drink, we had to remove the salt star because it was too salty, and now this one actually does have it. This 新作はのんびり来航と名付けよう。決闘代理人専用のスペシャルカクテルだよ。どうぞ。フルーツ風味の酒を使ったのか。いい味わいだ。私にはちょうどいい。スノースタイルによる控えめな塩味、口に含んだ時の果実の酸味、そして優しいキャラメルの甘みが絶妙に混ざり合い、最良のバランスを生んでいる。名前と酒の色もよくマッチしているし、来航という言葉のイメージもフレームキャラメルポエムの炎の要素にぴったりだ。ただ、のんびりとはどういうことだ？なるほど。確かにこの酒が私に与えた印象にぴったりだ。この独特な香りと味わいは、モンドでの旅におけるタイミングが合えば、カフェやホテル・ドゥボールでもう一度バーテンダーをやってみる気はないか。また君の傑作を味わいたいというのもあるが、どちらかというとナビアやフリーナ様のために聞いたんだ。わかった。無理強いはしない。とにかくもてなしに感謝する。今ならエウルアとの手合わせに関する総括も、騎士たちとの戦術体系に関する交流も。And that was one of the other drinks. I think I have 2 left. Let's switch up the pace a little bit. We can come back to this one. So yeah, we have 2. Oh my god, there's 3 more. That's a lot. We could do this one. This one sounds funky. The falcon one. Let's see, where is Amber? I think it's this one. So this one, when they presented it, it was basically that instead of just gliding, which is the usual, we're gonna sort of direct this falcon to go and do the things. I haven't done any of this one, so let's see how it goes. Honing my aim. Okay.
can say. Okay. I don't know if I have to get through the purple thing. I guess not. Okay. This is definitely more interesting than just gliding through. Yes. Shoot. And how do I shoot them? Oh, okay. Shit. Rocking it with the music. So in case you're wondering, we're basically commanding, or that's the idea, just commanding the falcon. Okay. Oh, this brings back memories. Traumatic ones, still good. That was pretty easy. We got a silver. Come on. Let's see what's next. I think it's because I wasn't shooting fast enough. I thought it might have like a recharge thing. By the way, if you're watching, we're reaching the 40-minute mark, so there's drops if you play, and you can get some of the drops on Twitch for the game. Okay. The fuck is that? I honestly can say that the only reason I'm kind of making it with the aim is because of like how many hours I played Horizon. But yeah, focusing on multiple targets at once is mostly cool. While flying, also. Okay. Whoops. Ah! Interference? That's a funky one. Ah. All in all, I think he's doing very much.
well. Nice, we got gold this time. Let's see the next one. Likely these are gonna be the same amount as the tea or drink ones, so it's gonna be like 5 to 8. Okay. Going to dragons by now. But this is so much better than just the gliding one. 100%. Like, yeah. Ah! Music's pretty chill. Reminds me a little bit of the event we had that was about like running. Yeah, that brings back memories when I used to fight a lot of bosses here for the quests. I think that's one of my most replayed soundtracks. So yeah, 100%. All the... Okay. That was cool. Damn. Wondering why I did it like this is because I don't know if I'll have another bigger enemy. There we go. Nice. I don't know, it feels a little bit like when you play this like space games where you have to shoot stuff. Feels a little bit like that, I don't like it. Also gold, let's go. Straight targets, okay. Okay, yeah. It's getting all the vibes of like when you play those games that are for like, you know, shooting spaceships and stuff. I, of course, didn't play that very often because I'm sucky with my aim. But playing it on Genshin just, you know, works.
pretty good. Oh, I don't know, just overseeing it like that just brings back a lot of nostalgic memories. Oh, I remember when there was. I do recall that there was plenty of stuff on the roof of the Mondstadt church. Chests and stuff. But at the time you didn't have as much stamina, so it was tricky to get all those things. That's a pretty good one. Oh, it's tricky. Yeah. Moving a lot. Nice. And that was it. It was shorter actually than the drinks one. I thought it was gonna be the same length, but I think it was shorter. So we got all the prizes. Except for the first one, that we needed 6,000. That should help us make our way towards the weapon. Unfortunately, I think I still have to do the fighting ones, which I usually really don't like. There you go, 3 primals all the way. That was what, like 20 minutes maybe? There you go, we're like 20 away from the last thing that has primals. I do think... I'm gonna have to go and do the battle ones, which I really don't like. We're gonna have to go ahead and do that. Let's see. They really named a chick Hedwig? Come on. Not a fan. One sec. Next. Thank you. Okay. Ah.
Huh? What? Okay, no, that must be from the other event. I'm like, I did not get all of that from just talking, right? Let's see. I hate this type of event. I really don't like them. Some people really do, I really don't. I like the ones that you can, you know, breezy, do it and get the free primals. Hope you don't mind, I'm eating some chips, so if you hear something, that's it. Swirl reaction. Okay. I don't know if that'll be good, but we'll try. I do know Barca fucking hunk is on the trial, and I'm like already completely unfocused. I'm like, that's some fine character design right there, okay? Giving the girlie some fam service, okay? Let's go. About time there was an actually big size man. Everyone else was like always looking kind of not manly. I really like Boring. He's so cute. 姿を見せよ。 Believe it or not, we're sucking. Even though it looks good, it's not as good. Okay. That's a fun feature. I can hear the happiness of all the girls. Okay, I'm happy here that too. 断罪の名において。は？ How did I upgrade it? You just said that I upgraded it. Is it because of aiming properly? Nope.
色神聖姿を見せよ。And yet, I still sucked. I knew it. I knew it. I always, like, nah. I cannot deal with this battle events. I'm never good at it. It seems in order to get all the Primus, you have to at least plunging attacks. I don't have many characters that actually benefit from that. No, that's too many. We have Electro. Maybe Farina would be good. Let's see how it goes. I don't think I've ever used Mondstadt. Ah, she's so funny. I really like her. She's so funny. I really like her. Sorry, this is so much fun. I'm trying to log in into this thing. There. Oh, that's funky. Can I move it? Oh, okay. Dang. Is this what Jean can do in game? Because this is not what I've seen in game of Jean. Okay. Fuck. I love how the girlie was 100% fun girlie. Like, she's so cool. I don't even spot this enemy. What is this? Dang, it's finished before I could use it again. Hello? Sorry. I'm not ignoring, but I only have one desktop, so, well, one screen.
So it's tricky to see the chat while I'm doing a challenge that is timed. But yeah, here we are. Let's see how those events went. I won the prizes. Damn it, I did 1,000 again. Well, at least this time we did a little bit more than 1,000. Oh my god, the first one was better. Yikes. Yeah, I don't do the battle events. They're terrible, terrible. But we got the weapon. There we go. I love collecting event weapons. There. We got it. You can equip it now. It's a weapon appearance. Oh, that's new? Oh, I want to see it right away. You're telling me I can make Sean Lee look like he's wearing a witchy hat? How do you do that though? How do I equip it? It just said like you can equip it now, and I'm like, how? It's not here. How do you equip it? I need explanations. Uh-huh. But like, how do you equip it? I'm confused. Anybody knows? Hold on. We're figuring it out. Can it only be on certain characters? Ah, okay. True appearance. Use the original appearance of a character's equipped weapon. Okay, but then how you equip the other one? Ah, it's confusing. Can I only use it in a particular character? Riley. So, we have this new weapon thing. But can you like, in what characters can you equip it? Can it only be on 5-star maybe? Let's see. Yep. How do you equip it then? I'm so confused. I need more details. Come on, Genshin. You can do this. How do I equip this? Weapon appearance obtained. Take part in the home war he who got the win event to obtain. Yes, I know. I'm here like, how do I like use this?
Let me Google that, okay? I need to see how the hell you use that. So, um, mhm. Hold on, I'm searching. It's a 4-star catalyst weapon skin, so it's only for catalysts. Yeah, I kinda thought that, but yeah. So anyone that has a catalyst. Obviously, this would be really cool on... I would say it would be cool to see it on Mona. Hold on. Mona. Where are you, girlie? I don't use her much. In general, I don't use catalysts much. But... Ah! There we go. Thank you, Google. Doesn't that look funky? Look at that. Does it show here? Ah, look at that. That's really cool. That's what you get from the event. Looks pretty funny. If you're into the whole witchy stuff, it looks very interesting. Actually, well, it's not much to go. I like Twitch, I like streaming, I like sharing the games, but I'm not, just into any sort of, influencer, famous kind of thing. Anyways, we got the weapon, which is the weapon appearance. I almost feel kind of tricked. Like, it's not a real weapon, it's a weapon appearance. And as far as I understand, it doesn't buff any stats, so... not as pleased, I guess. Sorry, I forgot I muted myself. Oh, shoot. I forgot. I was saying that I do not want to do the battle ones, so I'll go back to the T. Let's see. It's our favorite girlie! エルダお姉ちゃんが言ってたよ。ヘルタおばさんがすごい助っ人を見つけたって。栄誉騎士のお姉ちゃんがいるってことは、きっとここがテイワットで一番すごいドリンク屋さんだね。まだ一番じゃないの？じゃあクレイが行ったドリンク屋さんの中で一番すごいお店。栄誉騎士のお姉ちゃんが作ったんならどんな飲み物でもきっと美味しいはずだもん。そうなの？でもクレイ厳しくできないよ。じゃあアルベドお兄ちゃんみたいにやってみる。アルベドお兄ちゃんはキマヤ掃除さんの宿題を直すときすっごく真剣なの。クレ全部ちゃんと聞いてたよ。
レイすっごく上手に注文しちゃうから。 I cannot. She's so cute. ママとずーっと楽しく遊べてとっても楽しかったな。 I mean, you both were sent there because you were doing crazy stuff. クレイの注文はいいお天気。お日様がポカポカで絶対に気持ちいい。どんな味かな。 Okay, time to make a drink. Which, of course, is based on tea. Okay, she's a minor. We're not serving alcohol today. Oh shoot, fucked it up. That's the first time that happens. Any garnish, okay. Something sweet. Hi, クレイ、いいお天気だよ。飲んでみて。わあ、いいお天気ってこういう色なの？紫色の空、キラキラしてる夜？じゃあちょっと飲んでからしっかり考えてみるね。 She's too cute, okay. I never played with her or wanted to wish on her because it's not my fighting style. おいしい。 But she's 酸 so っぱく cute. て甘い。焼き魚を食べるときにこれを飲んだら何匹もパクパク食べられちゃいそう。食欲大爆発。これだけじゃクレイ飲み足りないよ。もう一杯ケーキみたいな飲み物が欲しいな。クレイどんなレシピがいいかわからない。栄養士のお姉ちゃん一緒に考えよう。 She's so cute. I cannot. 帰ったら本を読みながらちょっと塩をかけたナッツを食べるの。 Nice. 前はね、晩ご飯の後にケーキを食べてたんだ。でも陣団長がケーキに入ってる白砂糖が多すぎて寝る I 前 mean, に being 食べる chubby の is は良 not く so ないっ much て。 the issue. It's much Futucciaoshi. about, you know, 歯も痛くなっちゃ it うんだ won't って。 be the best それ choice でマ long マ term. はバービーおばあちゃんの提案で Auntie ク Bar. レイにナッツをく She's れ calling her Auntie たの。これを Barbie. 食べ I ると love it. 頭が良くなってたくさんのことを覚えられるんだって。ナッツの味は薄くて草をもぐもぐしてるみたいだけど She's so cute. I 塩をつけ cannot. たら食べられなくはないよ。 True, nuts before sleeping is actually good. Peanut butter is good too. ママが最近クレイにすごい本をくれたの。毎晩一章ずつ読んでるんだ。その本はクレイに推進剤の作り方を教えてくれるの。ボンボン Okay. 爆弾がもっとヒューって高く跳ねるようになるんだよ。難しくないよ。爆弾と似てるところがたくさんあるから、クレヨンを削るみたいにちょっと気をつけてやればいいって。 I love how they give us this 寝る前も super cute すっ child ごく and they're 大 just 切な like, 時間 yeah, なん it's だよ。 super easy to make a ママが propeller クレ and イの bombs. It's 隣 just に座っ easy. ていろんなお話を聞かせてくれるんだ。ママが一本の一台の
お話が進むと天井の光が綺麗な模様に変わっていくんだよ。時々ね、ママはお話をしてるうちに寝ちゃうんだ。そしたらクレイがママにお布団をかけてあげるの。クレイがランプの使い方を覚えたら栄誉騎士のお姉ちゃんにお話をしてあげるね。クレイたくさんお話を覚えたからみんな今までにないような時間を This 楽 is し one め of る the よ。 few kids in an freaking games that I would absolutely adore. Like, yeah, this kid is so sweet. Mm-hmm. 3食クレイは言ったって冒険には体力をいっぱい使うから。 Yes, you go, でも一 girly. 度にたくさん食べちゃうと走りに Eating くいか according to ら、 your routine. 少 That し is 前はアル perfect. ベドお兄ちゃんがクレイのご飯を作ってくれてたんだ。お弁当箱のお料理はアルベドお兄ちゃんがいつもきれいに盛り付けてくれて絵みたいだったんだよ。アルベドお兄ちゃんが雪山で忙しい時はクレイも騎士団のみんなと一緒にキャンプで食事するの。ガイアお兄ちゃんの拠点はいつも綺麗だし、アンバーお姉ちゃんの拠点は木の上にあったりしてすっごく楽しい。ママが帰ってきた時はもっともっと面白いご飯を食べられるんだ。いろんなお魚のお肉とスープでプリンみたいな四角いのを作ってくれるの。五色魚のゼリーって言うんだよ。チョコのサクサクチップも美味しいよ。ママがチョコとクッキーで作った新発明なの。ちょっと苦いけどサクサクで香ばしくって苦いのがなくなったら I think this is exactly why I like playing the games. I think some people really 今度栄誉騎士のお姉ちゃんにも持ってきてあげる。 I don't know, want to skip all of this dialogue. I'm gonna lower the music a little bit, see if that improves. But I really like this part of Genshin. Like, even when there are events in which, yes, you are not gaining any really important knowledge or things that you say like, yes, this will come back and I will need to know this. It's still very wholesome. Like, for example, this one is just like, you know, I don't care about the routine Klee has. Like, that's, you know, not character or story relevant. But it adds so much to, like, you know, connecting with the characters, which is what really brings the rest of the stuff, you know, alive. It's like how many people did not love Columbina at first, and then you play all the quests and you're like, I absolutely love this character, it's freaking perfect. And I think that that is part of, like, when you don't skip the dialogue, it really brings those characters, like, to life and for you to, like, know about it. And if you just stick to, like, you know, doing the main things and the actions, then the rest seems, you know, a little bit empty and pointless. So I really like this kind of thing. Nice. これママが錬金台で作り方を教えてくれたの。たくさんのキャンディーにママのフォンテーヌのお友達が持ってきてくれたお花、それからバービーおばあちゃんの星の蜂蜜とオクタビアおばさんがママにくれた魔力のジャム、それを錬金台の上に置いたら形を思い浮かべてママと一緒におまじないを唱えるの。そしたらドカーンって音が届くキャンディー、栄誉騎士のお姉ちゃんにもあげるね。気に入ったらママのおまじないも教えてあげる。これで栄誉騎士のお姉ちゃんも好きなわからないことがあったらくれ。
love that we're trying to do a healthy, sweet drink for a kid. クレイはやっぱり甘いものが食べそうだ。ママのメガネをかけたお友達がフォンテーヌの果物をくれたの。バブルオレンジって言ってまん丸でコロコロしてるんだよ。すっごく甘くて美味しくてクレイたくさん食べちゃった。でもジンナンちゃんも大丈夫 True, って it's 言っ better てた to よ。 eat fruit because it has fiber and other things that are good for you than just processed sugar. ってことはナッツを食べるならフルーツジュースにつけて。Okay, so we're doing fruit. Okay. Sorry. Okay, here we go. Reset? Yes. もう思いついたの。次の飲み物はどれくらい美味しいのかな。Yes, please, so endearing, I love it. One sec. So instead of tea, some milk, juice instead of caramel, and some cocoa because Clee likes cocoa. Pieces of any size. By the way, in case you're wondering, no, it does not affect. When it says any size, it truly means any size. Any classic glass? We just have two. That's cute. じゃじゃーん、新作ドリンクの出来上がり。きっと気に入るはずだよ。 I love it when they give her lines. She's usually so, どどこ you の know, キャンディー mute. も乗ってる。コップの中がオレンジの食材でいっぱい。ドドコが白い雲の上でゴロンってしてるみたい。おいしい。ゆっくり飲まなきゃ。ごくごく飲んじゃったら美味しさがわからなくなっちゃう。 That's really す sweet. っごく不思議。栄養騎士のお姉ちゃん、もしかしてお日様をジュースの Heart 中に入れちゃっ melting. たの？ Okay. 疲れが全部消えちゃった。暖かくてすごく落ち着く。栄養騎士のお姉ちゃんはすごいね。本当に？じゃあお天気もいいし気分もいいし、ドドコならきっと歌うよね。ドドコが歌うならクレイも一緒に歌う。 Look at sweet. だから That's こ such れは cute. 栄養騎士のお姉ちゃん、こんなに美味しい飲み物を作ってくれてありがとう。ママに教えてあげなきゃ。今モンドで一番美味しい飲み物はドドコハレバレコーラスだよって。じゃあクレイはママのおまじないを紙に書いて、栄養騎士のお姉ちゃんも魔法を覚えて好きなキャンディーを作ってね。またねー。
This overdose of cuteness is too much, okay? I've seen reels about this one. I am ready. Ready for this challenge. あ、我らが栄養騎士もヘルターに確保されて手伝いに駆り出されたってわけか。もう一段落したことだし、これからは気楽に楽しもう。そりゃすごい。ならお手並み拝見といこうか。じっくり語り合えて、それでいてパンチの効いた酒を一杯頼む。何もおかしいことはない。パンチの効いたってのは一気に飲み干せないってことだ。でも語り合う以上、喉が焼けるほど辛くてもいけない。後味は甘めがいいな。その絶妙なバランスが肝心なんだ。酒のリストの中で一番のおすすめは茨の京子だな。どこの酒場でも出してる度数の高い定番カクテルだ。もちろんレシピを知ってるだけじゃダメだ。肝心なのは作り方だからな。バーテンダーによっていい企画だな。腕の見せ所だぞ。Let's make a drink for the boss, shall we? Of course he has fire water. Cocoa. It's a funky drink. They really like their cocoa in drinks. The little face is so funny. Shake a heart, girl. Let's go. Daidancho, この茨の京子の出来栄えを確認して。色合いと香りは申し分ないな。アルコール度数の方は一口飲めばわかるだろう。なかなかいいな。素材の配分もかなり正確だ。だが惜しいことにちと正直すぎる。Yes, it is a polite drink. 素直さの正直だ。お前はレシピ通り、いや、むしろ慎重すぎるくらい正確に茨の京子を調合した。まるで心配してるみたいだ。酒の味が少し違うからって俺が失望すると思うか。俺たちはこれまで肩を並べて戦い、神様でさえ手を焼く厄介事を一緒に片付けてきた。互いに命を預け合う仲だろ。遠慮なんて必要ない。天才バーテンダーの腕を存分に振るって俺を驚かせてくれ。ゆっくりでいいさ。急ぐことはない。話しながら考えてみよう。お前がどんなひらめきを酒に加えるのか楽しみだ。おお、なかなかセンスがあるじゃないか。この庭園を見てると昔のことを思い出すんだ。若い頃の俺は遺跡守衛相手に拳や剣の修練をするのが好きでな。
ある時あいつらのミサイルをそらし損ねて流れ弾で城壁の見張り塔を吹き飛ばしちまったんだ。罰として城の周りを50周走り見張り塔を修理した後、この庭園で壊れた壁の修復まで手伝わされた。 And that is why we like this type of quest, okay? Where else would you have found out this? バカかった頃にやらかした失敗の中でも特にその一件は印象に残ってる。なんたってあの日クリプスが泥まみれの俺を見かけちまったんだからな。あいつは100年ものの酒を2本持ってきてディルックに、今のミカよりも若いディルックに、俺の見張りをしてたフェルを引き離させた。あの日は本当に暑くて日射病になりそうだった。ふと思いついてむしり取ったミントの葉を酒瓶にねじ込んでみたら、それが驚くほどうまかったんだ。クリプスも同じように試したところ何度も俺を褒めてくれた。そして客からの評判もすこぶるよくてな。その夏から何年過ぎてもクリプスは手紙をよこして俺に配当を支払うって言ってきた。そうだな、クリプスはフェルはもう何年も前に退職したってのに俺に会うたび険しい顔をしてくるんだよ。あの石頭ね。後任のディルックもその後のガイアも文句なしの働きぶりだ。新時代は若者が担っていく。いい加減丸くなってもらいたいもんだな。今度機会があったらガイアにあいつを連れて行かせて騎兵小隊の目覚ましい発展ぶりを見せてやるとするか。Okay. なかなかいいだろ。ハンマーの頭みたいな形で酒も飲めるし釘も打てるんだ。これは十数人の騎士たちがなけなしの金を出し合って俺のために用意してくれた贈り物でな。ホフマンがアイデアを出し、チャールズが、みんな俺と思いっきり酒を飲む日を待ちわびてたんだ。この酒杯こそ俺があいつらと公平に対決するための大切な武器さ。俺は大団長だからな。酒歴はあいつらより長いし鍛え方も違う。ガタイだって俺の方がある。だから俺は一杯で多く飲まないと部下たちに不公平だろ。理にかなってると思わないか。もちろん酒歴が俺と同じくらいのやつもいる。そいつらを甘やかすつもりはない。例えばヘ This ーゼ reminds me ル of my 03 friends, とか to be honest. ヘー It's ゼル sweet. 05とかな。こいつらは昔俺と一緒に2発ほど痛いのをイロックにお見舞いしてやった腕利きだ。今そいつらにはジンの雑務を手伝わせてる。今日仕事終わりの飲み会でその2人が俺に飲み比べを挑んできたんだが、結局ダーツに負けすぎて酔いつぶれちまったよ。もうジンには伝えておいた。絶対に明日あいつらに休暇の許可をやるなってな。Okay. High tolerance is. I think that's an understatement. この庭園は騎士団が長年手入れしてきた大切な場所だからな。聞いてるぞ。遠征隊が留守にしてる間、お前が奔走してくれたおかげでみんな羽を伸ばす機会がたくさんあったって。 You could say 時 that. 々俺もイベントで撮った写真を見返すんだ。残念ながらみんなが写ってるわけじゃないがな。結論としてはもっとモンドに写真機を普及させるべきだ。そうだな。もう一つ気になったのは、インパクトが足りないってことだ。同じ列時には酒の層を意図的に分けることで打ちつける荒波のように二つの味わいを際立たせることもできる。そういう意味ではお前もかなり繊細な手法を使ってるな。もっと大胆にやってみたらどうだ。
一発で。Like, 4 more. "俺がイベントを仕切るってことか。そりゃ毎回お題に美酒を絡めるか、イベントの中に宴会をねじ込むことになりそうだな。例えば今回のドリンクスポットを拡大して街全体に開放する。そして各商隊から代表のバーテンダーを1人から数人出してそうは言ってもただ妄想だ。あまり大宴会なんて開こうもんならジンが剣を持って押しかけてくるからな。いや、フレデリカまで俺の討伐に加わることになるだろう。たとえなどくらいでもルールはルールだ。当番中の隊員は絶対に酔っちゃいけない。もしそれを破れば職務放棄というとんでもない不始末になりかねないから What な。 was that camera thing? What? ああ、遠征隊のメンバーが各小隊に戻るにつれてこの習慣も少しずつ根付いていくことを願おう。プラーミアバダーとかサワークリームとかなどくらいの特産品がモンドの家庭に浸透して生活習慣の一部になったようにな。若い連中も自然と自制することを覚える必要がある。要するに酒に弱いくせに強がるなってこ True. とだ。 If you actually 俺 like の3 drinking, 割も you 飲めないの should に know how much 平 to 日を drink. ほろ酔いで楽しむなんて100年早い。絶対に潰れちまう。あいつらは週末俺とゆっくり練習だな。全員ヘベレケにして1週間は酒を見たくなくなるよう仕込んでやる。 Practice with him on the weekends. Damn. There we go. That's the drink for the Grandmaster. お？もうこの構えただものじゃないな。My god, they giving all of that for free? God damn. Some people have to pay, you know. Ta-ta. I hope you're ready for what's coming. Because it is something to behold, I'm not gonna lie. Mega tankard? Damn. I feel like anything looks wrong, but okay. Hope you're ready. 大団長、今回はとことん楽しめるはずだよ。どうなってるんだこの気迫。押し寄せるプラーミアバダーの香りで空気に火がつきそうだ。そう来なくちゃな。たまらないな。感じたぞ。遠慮を捨てた。 Yeah, the お前の English 本気 BA の was 実 not 力。 so subtle, okay? 口に含んだ瞬間、ミントの清涼感が陽動を仕掛け、プラーミアバダーの気配を一時的に消してる。
そして甘みが消えた頃にはもうプラーミアバダーが喉を通り過ぎていて、強烈なアルコールの香りが口の中で一気に広がる。これこそそれがまさに絶妙なところだ。プラーミアバダーは後味が物足りなくて味がないに等しいとまで批判されてきた。だが信じられん。プラーミアバダーを飲まないバーテンダーがこんな極上の一品を作るとはな。モンドとなどくらい双方で名手として名を馳せるだけの実力があると思うぞ。狼と黒金、いいじゃないか。上品かつ豪快、まさにお前らしい名前だ。そうだな、これからは騎士団のドリンクスポットをお前の称号を冠にして、善は急げだ。早速ヘルターの弟子にLook at that. 旅人、仕事は終わったのか？オイラがグランフィディアと配達の注文を片付けてる間、お前が大活躍だったって聞いたぞ。とにかく栄養騎士は今のモンドにおいてトップバーテンダーの一人だ。経験年数を考えるとキャッツテールの小さな伝説に追いつく可能性すらある。 Wow. その決定には全面的に賛成です、大団長。今回栄養騎士様にはご負担をおかけしてしまったので、ドリンクスポットはしばらく営業を続け、遠征隊メンバーを迎えられるよう準備を万全にしておきます。適切な店舗が見つかり次第、通常営業の試験運用も始める予定です。おお、騎士団のみんなが美味しい飲み物を飲めるようになるんだな。さすがはヘルターの直弟子だ。グランフィディアは気が利くな。それと栄養騎士様が開発された新作の特製ドリンクですが、よろしければ。なんかお前まだ言いたいことがありそうだな。お前の性格からして特製ドリンク一杯一杯に名前の由来を書き添えろっていうつもりだ。お客さんたちに知ってもらいたいんだろ。誰のために、誰からヒントをもらっ。承知いたしました。もしご要望があれば専門家に書類の作成を依頼し、Nice. これらの特製ドリンクの特許を申請することもできますよ。うん、これから新しく入るバーテンダーたちも Wow, they're 我ら totally が栄 making 養 it 騎士 into の this 奇 whole 抜な手法を thing. 得得してくれるといいな。お前と肩を並べる傑作とまではいかなくとも、栄養騎士の腕前を7割再現できりゃもう立派な達人だ。花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。悠々とまた。 And that was that. Let's see. I only have one left. Was that it? Oh, it was like a closure. I see. It auto triggered. Well, there you go. I only have one more to do. Attain 1,000 in Windscape Splendor. What is that? Oh, what a moron. I guess we need to go and do more of the battle ones, which I really don't want to do. I think I'm gonna leave it for later. So for now, this was it. Make sure you check it out. If you want some free primals, you can do it. Even if you don't wanna do the whole event, you know, you can just do a couple of things. Get some free primo gems. This time we have appearance lookalike. It's not a weapon, so it's not an absolute on a need basis kind of thing. There's also this story quest which you have up till Tuesday to complete, so make sure you check it out. And that's basically it. I hope you enjoyed the stream today.
it's a little bit shorter than usual. Make sure you claim your drops on Twitch for the game, and I'll see you on the next one. Bye.